l'ombre, après ça se passe comment? Merde. Ouais, la merde. Un gros stylo qui est dehors. Ok, et Après, après? on met dans une machine et on l'asperge sur les champs. Ça permet de faire respirer la terre. Ah ouais, ok, ouais. C'est bon pour la terre, quoi. Voilà. D'accord. Ok. Et c'est possible que je vois les petits là qui étaient un peu plus calmes? Si, on en a. Là-dedans, il y en a, bon, ils sont tout petits. C'est quoi ces bruits? C'est petit. Merde, c'est quoi ce truc là? C'est le reste quand ils font les petits. Ah, quand ils font les petits, quoi. Ok. Ça ronque. Hein. Ok. En fait, ils ont même pas les yeux ouverts, quoi, et ils viennent téter, quoi. Voilà. Elles dorment parce qu'elles sont KO, quoi, à cause des petits, quoi. Mais non. Ils dorment pas vraiment. Elles se reposent, quoi. Ah ouais, c'est clair. Ok, ouais, bon, je pense que c'est bon.